Mark sutkipana thupha bung 10. Nupa kida thudola Jesu thuhil. Chang 1. Chuin ama chua konin akipatdoh in, Juda gamkol sunga le Jordan gal lama ahung tan ahile, mihonpi ahenga ahung kikhom kit tauvin. Chutichun aman angaijin amaho chu ahil kit tan ahi. Chang 2. Chuin Pharisee ho ahenga ahungun, apatepnan thu adongun ajah a. Chang 3. Min aji ada hi dan ngai hinam, atiuvin ahile, aman adonbut in ajah uva, Mosin nangho thu iti napeh um, ati. Chang 4. Chuin amahon, Mosin kidana lekha sutna chule da ding aphasah ahi, atiuvin ahi. Chang 5. Jesun adonbut in ajah uva, nangho lungtah jeh a aman hiche thupeh chu nangho dinga asut ahibouve. Chang 6. Ahivangin leiset kisem tila pat a Pathen in amani chu numei le pasal a asemsa ahitai. Chang 7. Hiche jeh a chu min anu apa adalhah a, aji a beh ding ahi. Chule amani chu tikhat hilhon ding ahi. Chang 8. Hiti chu ahin, amani pum ni, mi ni hitalouvin, tikhat ahilhon tai. Chang 9. Hijeh chun Pathen gopsa chu mihemin sukhen hih hen, ati. Chang 10. Chuin insunga aseijuiten hiche thudol chu adong kit un ahile, aman ajah uva. 11. Koi hile aji dah a, jidang neichan chun ajinu chu ajonsah ahi. 12. Numei jin jong pasal ada a midang toh akichen le, ama jong chu ajonga ahi, ati. Jesun chapang neo ho phatthei aboh. 13. Chuin atham dingin chapang neocha ho ahenga ahin puijun ahile, aseijuiten ana phoh un ahi. 14. Ahin hichu Jesun amun, alungphamon ajah uva, chapang neocha ho chu kahenga hungsah un, jada hih un. Ijeh inem itile Pathen gam chu hitobang te hoa bou ahi. 15. Tahbeh a kaseipeh nahiuve, koi hile chapang neo tobanga Pathen gam sanglou chu itinama jongle chua lut louhel ding ahi, ati. 16. Chuin amaho chu apomin, akhut achung uva angamin phatthei aboh tan ahi. Mihao gollhangpa. 17. Chuin lampi dunga che dinga apotdoh pettah in mi khat ahung lhaijelin a-anga adilsun, Houhilpha, itileng tonsot hinkemlou kachan thei ding ham? tin adongin ahi. 18. Chuin Jesun ajah a, ibola apha neiti ham? Pathen khatseh tailou koimacha apha aumpoi. 19. Thupeh cheng tolthat hih in, jonbol hih in, gucha hih in, thujouvin mi heh hih in, duhan mi bol hih in, nanu napa jabol in, ti chu nahe nai, ati. 20. Ahin amapan adonbut in ajah a, Houhil, hichengse chu kachapan laiya pat a kahin nitpeh ahitai, ati. 21. Chuin Jesun ama chu aven ahile angailun ajah a, khat nabat nalaije, chen lang nanei chengse gajoh in lang mivaicha genthei ho petan. Chutile vana gou nanei ding ahi. Chule hungin lang kanung hinjuiyin, ati. 22. Chucheng asei ajah phat chun amai athimkut jeng tan, chuin gouhao tah ahijeh in lungmong mo tah in achemang tan ahi. 23. Chuphat in Jesun aseijuite avekimvel in, mihao ho hi Pathen gama alut dingu iti hahsat hitam, ati. 24. Chutia ati chu aseijuiten adatmo lheh un, ahivangin Jesun aseikit in, chapang ho sum gingcha suma kinemte hi Pathen gama alut dingu iti hahsat hitam. 25. Mihao Pathen gama alut sangin heugil homa sangongsao lut abaijoi, ati. 26. Chuin amahon kidang asa behseh jengun ajah a, chuti ahile koi huhhinga um jou ding ham, atiuvin ahi. 27. Chuin Jesun amaho chu aven, mihem dingin hithei hoi ahipon, Pathen ding vangin ahimopoi. Ijeh inem itile Pathen dingin ijakai ahitheiye, ati. 28. Peter in ajah a, vetemin keihon kaima jouseu kadalhauvin, nanung kahin jui tauve, ati. 29. Jesun, tahbeh a kaseipeh nahiuve, Keima jal le kipana thupha jal a a-in, asopite, asopinute, anu apa, achate, 30 chule agam leiset hin dalhah a chu tu ahin lai sunga in chule asopite, asopinute, nu le pa, chate, gam leiset bolsetna thoh pumpuma ajat ja lama chule ahung lhung ding khonung hinkhoa chu tonsot hin kemlou changlou ding koima aumpoi. 31 Amavang amasa cheng tamtah nukhah intin, anukhah cheng masa ding ahi, ati. Thumvei lhinna Jesun athi ding asei masa. 32 Jerusalem a chetou dinga acheuvin lamdung ageijun, Jesun amasan ahile, hichun adatmo lheh jengun, chule anunga cheho chu akicha tauvin ahi. 33 Chuin aman 12 ho chu ahenga akou kit in ajah uva, achunga ipi ahung lhun ding hichu asei panin, Veuvin, Jerusalem jonin ichetouvui. Chukoma chu Mihem Chapa hi thempu pipui le danthu sunho khutna pehdoh a um ding, chule amaho chun athina dinga themmo achansah uva, chidang namdangte khutna apehdoh dingu. 34 Chule amaho chun a-el el a abol uva, chil asetkhum dingu, avoh uva, chule atha dingu, chule ni thum joule ama thoudoh kit ding ahi, ati. Jacob le John thilthum. 35 Chuin Zebedee chapate ni Jacob le John ahenga ahung lhonin ajah a, Houhil, nahenga kathum chan lhon hi neibolpeh le chun kagoi, ati lhonin. 36 Aman, Ipi bolpeh lhon leng nagot lhonem? tin adongin ahi. 37 Amanin adonbut lhonin ajah a, Naloupina a chun khat najet a, khat navei a neitousah lhonin, ati lhonin ahi. 38 Ahin Jesun ajah lhon a, Nathum lhon chu nahe lhon poi. Kadonna ding khon hi nadon ngam lhon a, chule kachan ding baptize chu nachan ngam lhon ding hinam? atile, amanin ajah a, Kangam e, ati lhonin ahi. 39 Jesun, Kadonna ding khon vanga nadon lhon ding ahin, chule kachan ding baptize jong nachan lhon ding ahinai. 40 Ahivangin kajet le kavei a tousah ding vang chu keima peh hoi ahipoi, gotsa kikoipeh ho ding ahibouve, ati. 41 Hichun 10 ho chun hichu ajauvin Jacob le John chunga alungphamo pan tauvin ahi. 42 Ahinla Jesun amaho chu akouvin ajah uva, Nanghon naheuve, chidang namdangte chunga vaipo tia kisei ho khu apakaiun laltah in aumun, chule amilen amilalte hon achung uva athuneinau apan jiuve. 43 Nangho lah a vang chuti chu ahipoi. Ahin koi hile nangho lah a alen hinom a chu nalhachauva pang ding ahi. 44 Chule nalah uva apipui pen hinom a chu mi jouse soh hiding ahi. 45 Ijeh inem itile Mihem Chapa tah jong chu jen dinga hung hilouvin, ajen le ding le mi tamtah lhatdohna a ahinna toh ding joh a hung ahibouve, ati. Mitcho Bartimaeus khomu kit. 46 Chuin Jericho khopi alhungin, chuin Jesu aseijuite le mihonpi toh Jericho khopia kona akipatdoh un, mi mitcho khutdoh Timaeus chapa Bartimaeus chu lamkenga ana touvin ahi. 47 Nazareth Jesu ahi ti ahet phatnin, Vo David chapa Jesu, neilungset in, tin asam pan tan ahi. 48 Mi tamtah in ama chu thipbeh a um dingin aphoh un, ahivangin ama chun, David chapa, neilungset in, tin ahasap cheh tan ahi. 49 Chuin Jesu adingin, Gakouvun, ati. Amahon mitchopa chu akouvun ajah a, Lungmongin umin, kipatdoh in, nakouve, atiuvin ahi. 50 Chuin ama chun apon aletlhan, achomdoh in Jesu henga achetai. 51 Chuin Jesun ama chu ahouvin, Keiman nangma ilo leng nalung ham? ati. Chuin mitchopa chun ajah a, Rabbi, khomu leng kati, ati. 52 Chuin Jesun ajah a, Chetan, natahsan in nadamsah ahitai, atile, Chupettah chun kho amu pai jengin lamdung lhung chun ajuitai. Pathen in angailha ho jouse a dingin phatthei boh peh tauhen.